Hello bayarok, haino hai phaiphika norok bwskango tei waisa tini norok bai swrapsa jora rwlainai hinwi. Hinkhe ang tini sok paijak, naidi norok nugwi mankha public place o. Puilano ang joto ani je, puilano ang ani joto takhurokno ani khapangni belai kheno hambai yapharo, tangwi hwnba norokni aswk hamjakma tei hamjakmani bisingtwino ani channel Naithok Borok Official tini 10,000 subscriber complete khaikha. Ang norokno belai belai kheno hambai ma rwo, hwnkhe chwng tini public place o chwng tini cake ralainai tei celebration, hwnkhe celebration khlai lainai chwng tini cake ralainai ani 10K subscriber complete wngmani bagwi. Hwnkhe naitongwi choya karwi ani channel Naithok Borok Official, jotono hambai. Hinkhe ang tini cake rarwnai ani swkangni video o ang khoroksa yong bwrwino kaisa help khaiman tongo. O yongni yaktwino ang tini chini cake no ranai. Ko norok nugwi mankhana cake. Oro swijak hai phano kaham khe saimanya. 10K subscriber, 10K cross wngkha. Omo Naithok Borok Official 10K subscriber wngmani bagwi tini cake ralai tongo. Ya, koro di. Iko, kisa audience rok tongo. Borok yapha khorwi tonglaio. Chini celebration already start. Naithok Borok channel no like, subscribe tei share khai tongdi, tamni hinkhe bini tini 10K subscribers kakha, hinkhe abono teibo nai tongdi bini channel no, teibo kwtal kwtal video naina bagwi. Hambai, hambai, hambai. Luckily, tini bukhukjwk khoroksa blogger bai ang bo malaikha bo. Sampli Debbarma Vlog. Sampli Debbarma Vlog. Hwnkhe bayabrok norok bini channel no kisa share, subscribe khai ridi, share khai di. Chini mwnai Sampli blogger bo saichungno cake rainai tongo. Ang to tini se first time phai nukphai o jaga o. Acha. O jaga o dogan phaimani atumsa nukphai, o jaga 10K subscribe swijak nugwi ang swng video khaima phai gra. Okay, okay. Hinkhe dara bai bo tini first time malai khe, ahai first time malai phano tamnai agin se sini jak hai kheno chwngbo bono support khaino mane logi rwphai khe tini o jaga o. Aswk bono aswk support khai tongdi, ano aswk support khai tongdi. Belai belai khe hambai. No. Belai belai kheno hambai dara ni channel no hambai ma rwo. Ang bo nanai tongo, subscribe khaijak no, like rok khaio. Belai belai khe hambai. Hwnkhe dara ani khe ani channel Naithok Borok Official omo 10K subscriber cross wngkha. Haini bagwi ang tini public place o cake share khai tongo. Obono kisa cake bagwi chalainai ta. Ni success ni bagwi. Kisa khe, kisa khe. Bon channel no like and subscribe tei bon bell icon bo press khai. Hambai dara na do. Belai. Khe chwng tei khoroksa takhuk bai malaikha. Khe cake rwnani swkang chwng kisa kok salainai. Takhuk, ani channel ni mung wngkha Naithok Borok Official. Naithok Borok Official. Hwnkhe 10K, recently 10K subscriber cross wngkha, haini bagwi tini public place o ang chini takhuk rok bai cake share khai tongo. Bayap song, norok joto nai tongmanya. Takhuk dara bini channel no jotono nai tongbai kha hwnkhe subscribe khlai rwbaidi kisa. Nai tongnai norok jotono khlai baidi. Ani yak bai nai. Hambai. Okay, thank you, thank you. Yago, yago kagoj khon mama si. O channel no support khai di. Cake borok ni tini obo birthday hai kheno cake rok bagwi charkha oro. Kaham no wngkha, teibo hamthung, teibo obo wngthung. Hambai yo. Hambai, hambai, hambai. Acha, thik ache. Phaidi ya, phaidi. no nukkhna bini body rok mas tongo. Bo body builder rok phano wngkhna. Hwnkhe ani subscriber bai masa malaikha. Hwnkhe wish khaidi ta ani channel teibo growth wngthung hwnwi do. Omo bo ani subscriber, ang saimaya oro kwbangma ani subscriber bai malaikha. Mo ani je content rok bahai nangjak. Dara ni channel to motamuti bini tabuk to 10K subscribe kakha. Tabuk bono teibo chubainai, teibo subscribe kwbang khlainai, teibo follow khainani. Belai kheno hambai do. Yago nwng sinai ta. Ego tai khoroksa takhuk bai malaikha. Bobo saimaya ani channel na nai naiya. Omo bo ani subscriber khe belai belai kheno hambai. Hwnkhe o kubuino bo belai kheno hambai, bo already ani subscriber. Dara ni channel no jora subscribe khairok khaina baidi. Ani khe teibo video bwskang bwskang teibo video khai tongo kwtal kwtal nung manai. Ang chubaman rok. Ora khe yo bo waisa su ma hai rok nukmani nukhe. Omo to kwbwi ekdom real. Aboni bagwi, aboni bagwi bwsa kisa yo. Aboni dara no jora support khairok khai baidi. Okay, hambai, hambai belai belai kheno hambai do. O takhukno manwi ang tini belai kheno kha tongthokjak, tangwi hwnba o takhuk bo khoroksa YouTuber successful, bini subscriber near about 37,000 plus. Jesa phano chwng samungno chajaknai wngthung, tangjaknai wngthung, chwng share khaikha hwnkhe belai kheno kha tongthogo hai se. Hwnkhe ani nai tongnai joto audience, joto subscriber rok, joto takhuk bukhukno ang ani khani kwbangma hamjakma tei hambai yapharo. Omo hai kheno norok ano loge rwi tongdi tei ani channel no teibo bwskango twlangna bagwi ano chubadi. Hwnkhe tinini video aswk jorano belai belai hambai.